c'est que ça fonctionne bien et que les transports publics pour nous, piétons, c'est l'option pour faire les deux. Da ist auch wieder das Thema, ja, wenn wir starten, dann Alors, müssen wir quand on eigentlich als se erstes lance, überlegen, ja, wie il faut planen d'abord wir eigentlich die réfléchir Reise, comment wo gehen wir mit planifier le Informationen her? voyage, Und d'où proviennent les ja, informations. die älteren Semester von euch kennen vielleicht Et noch les das plus alte anciens Flugpapier. Das gibt es mittlerweile nicht mehr. connaissent encore les Es horaires gibt ganz imprimés, ça viele n'existe plus. unterschiedliche Par contre, il y a digitale maintenant beaucoup Lösungen, wie de man solutions numériques, sich eigentlich comment informieren kann, prévoir, wodurch comment die Reise s'informer, durchgeht, où wann der passer, Zug fährt, wie quand komme ich le ans Ziel. train Und da gibt part, es quand j'arrive au also but. die Apps von der SBB, die Il y a Webseite les von der SBB, aber CFF eben das avec leur gleiche site, immer auch von verschiedenen mais il y a Verkehrsbetrieben, aussi anderen d'autres Versorgungsunternehmen. organisations de Ähm, transport qui Vielleicht für mettent euch, cela à die disposition jetzt pour ohne des gens Smartphone qui fonctionnent am sans Ziel téléphone unterwegs sind. Es gibt mobile, eine mais qui sont Webseite, mobiles. Il y a un das site. war irgendwie, wie haben wir die aufgeschrieben? Bahninfo oder sowas, glaube ich. ÖV-Info. Ähm, Dort kann man sich also Info transport Streckenfahrpläne public noch où runterladen, wo on man peut sich das encore ausdrucken kann. télécharger des horaires qu'on peut Die Strecken, die imprimer. man häufig, övinfo.ch ist das. Ähm, evinfo.ch en Da kann allemand. man sich das für die häufigen Strecken, die man Si verwendet, on fait kann man sich souvent le même das trajet, on runterladen und peut ausdrucken. Dann kann télécharger man sich das cela, ins l'imprimer Portemonnaie et mitnehmen, wenn man mettre jetzt nicht mit dans einer le App porte-monnaie unterwegs ist. si Ähm, on n'a pas une Das ist es, application. ich kann jetzt nur sagen, was es gibt in diesem kleinen Rahmen. Es gibt Il aber y a verschiedene Kurse, die auch eben différents die cours SBB-App erklären, qui damit expliquent man also les mal einen choses Einstieg de la findet. part du Das werden wir CFF. hier in dem Rahmen eines Ça, on kleinen ne peut Webinars pas le natürlich nicht faire dans le bieten, cadre dass d'un wir das petit Ganze verstehen webinaire, und sagen, was es de vous montrer nicht comment genau ça funktioniert. fonctionne Wir exactement. werden im Anschluss Et par la die, suite, äh, die Folien teilen und dort on ist va der Link ins partager Menü, wo man sich les im Anschluss présentations Informationen avec holen le kann, wie man lien sich pour ces informations im ÖV zurechtfindet und dans les entsprechende transports Kurse publics anbietet. et voir quels cours sont proposés. Und da ist aber vielleicht auch der Et Punkt, dass man là, il vielleicht y a auch aussi un überlegen muss, point, ja, il faut wie weit réfléchir. wohne ich jetzt Peut-être que natürlich, wo j'habite pas ist es directement quelque ein part 8-Stunden-Takt oder so, où aber on auf dem a Land ist es manchmal auch so, un dass das train ou irgendwie un abends bus nach tous 9 les Uhr gar nichts mehr demi-heures. fährt. À la Und campagne, dann, souvent ja, après 9 muss heures man du dann soir, il n'y a plus trotzdem rien. mit den Alors la öffentlichen Verkehr question, nutzen. c'est Und comment da je muss man sich manchmal peux einfach überlegen, was gibt es für Optionen. utiliser les Vielleicht transports publics. gibt es Alors am les besten an diesem options, größeren Bahnhof ein peut-être qu'il y a Park-and-Rail-Angebot. un Das heißt, ich park and kann mit dem Auto rail, hinfahren und muss donc dann je nicht peux sagen, m'y ah ja, rendre. wenn ich jetzt in eine große Stadt will und ich Si fühle je veux mich aller mit dem dans une Auto nicht grande mehr so ville et sicher, puis je me dann muss sens ich plus nicht très unbedingt ganz in die Stadt fahren. Da sûre reicht vielleicht auch en ein Weg zum voiture, nächsten größeren Bahnhof je peux in einer peut-être aller à Gegend, une die ich auch gare kenne, wo ich mir eher noch zutraue, dans une région Auto zu fahren, que dass je man connais, dorthin fährt und dann eigentlich et zum ÖV ensuite wechselt. Dann kann utiliser les man auch transports überlegen, publics. falls man On jetzt peut noch keinen aussi, Führerschein mehr hat, es gibt si on n'a auch plus le permis, Elektrofahrzeuge für il y a Senioren, de für die sich Strecken noch petits zurücklegen. engins Und électriques pour les wenn man das seniors Problem eher am Zielort hat, dass man nicht unbedingt hinkommt, kann man vielleicht auch mit Carsharing sich et aushelfen peut-être qu'on peut aussi oder faire dann du halt car mit einer sharing Nachbarschaftshilfe oder ou Taxifahren. Da kann man l'aide sich überlegen, des voisins ou prendre un ich taxi, ma kann foi. nicht mehr Auto Je ne fahren. peux plus Auto verursacht doch conduire une Betriebskosten voiture und das ermöglicht einem représente mit dem des gleichen frais Geld auch noch ein paar fixes. Taxifahrten pro Jahr, Alors avec cet um argent-là, in den ÖV on peut ranzukommen. peut-être prendre plusieurs Jetzt fois ist es ja par nicht nur année die le Frage, wie taxi. organisiere ich mir eine Reise, also wie Mais komme c'est ich von pas A nach seulement une B, wann fährt welcher question Zug, sondern d'organisation de eigentlich A das à B Hauptproblem ist et par ja, du train. L'autre problème, c'est aussi wie kaufe ich mir ein Ticket dafür? comment acheter un billet. Und dann stellt sich die erste Frage, ja, Alors, première was für ein question, Ticket? quel type de billet? Ich meine, Leute, die entweder sehr viel Les ÖV fahren gens oder qui die einfach Geld haben circulent und keine Reise, souvent dann kann man en das GEA kaufen, transport dann hat public, man das Problem on peut Ticketchen mal acheter einmal un abonnement erledigt. général, comme ça Für c'est alle, die réglé une fois etwas pour l'année. ÖV fahren, das braucht Ceux wirklich qui nicht roulent un viel. peu en Ist TP, einfach ein Halbtags, c'est also ein un Faktor, demi-tarif qui est indiqué. wenn man im Jahr irgendwie zweimal nach Genf fährt oder so, Si dann on va hat sich 2 fois par année hat sich à das vielleicht Genève, par gelohnt. exemple, Wenn le man dann aber demi-tarif vaut déjà la peine. Geld schauen muss, gibt es die Ou si Option on des doit faire Smart-Tickets oder attention manchmal à auch ce qu'on irgendwo noch die dépense, il Mobile y a Pass Card, die sind d'autres mittlerweile ein bisschen billets anders à organisiert, die sind tarif nicht ganz so attraktiv, avantageux aber die gibt es immer noch. et les Und cartes sonst gibt es journalières, eigentlich die ganz üblichen il y en Tickets. a plus
die partout, Frage ist mais il y en a natürlich nachher, encore. ja, Et wo la kann man question, das c'est beziehen? où est-ce que je peux Wenn man en jetzt acheter? zufälligerweise an einem Alors, großen Ort si mit on einem habite großen Bahnhof wohnt, dann hat man noch die vers Chance, une ein grande Auto zu beziehen. gare, on peut aller Vielerorts au gibt es einfach guichet, die mais Billettautomaten souvent, il n'y a que les oder man kann automates sich ein Ticket vor der Reise ou entweder alors auf der on peut Internetseite der SBB télécharger un hochladen und billet ausdrucken sur le oder site man kann auch du die App CFF anwenden. à imprimer ou Und à mettre das sur Thema App und Automat l'application ist auch App über et automate. Là Kursangebote, encore, il y a des cours. kann man sich, also wenn man auf das mal, wenn man weiß, ja, ich habe da Si on Probleme sait, damit, oui, j'ai ich des finde problèmes zwar, dass avec die cela, je trouve neueren que Automaten eigentlich die les Probleme ein bisschen besser automates gelöst haben. Also récents früher war sont es so, meilleurs. man hat Autrefois, c'était eine Verbindung eingegeben, zum Beispiel une relation Zürich-Aarau, qu'on a und dann hat indiquée, par schnell exemple, eine Führung gehalten. Zurich-Haro. Dann musste man Il y avait wissen, trois welchen Zug options, puis il A nehmen fallait oder man muss savoir das Ticket si je prends le B lösen oder so. train A, je dois Und wenn man prendre le dann billet wieder am B Geld ou nehmen, quelque braucht man chose ein comme anderes ça. Ticket. Et pour le Die retour, jetzigen encore autre chose. Automaten, die haben Les einfach eine automates Startplan-Absprache. actuels, Man kann sagen, ja, on ich peut möchte diesen dire, Zug, das Ticket lösen. je veux prendre ce Ähm, train-là, donc j'ai besoin Jetzt halt de so ce ein bisschen billet-là. der Tipp, ich habe das eine vorher schon wieder Une gesagt, die astuce, einfachste je l'ai Lösung déjà ist, dit, ich la habe nicht solution viel Geld oder so, la plus ist einfach das Ticket zu simple, lösen. c'est Und l'abonnement das andere, das général, muss man ou sich vielleicht alors einmal einrichten. Das ist beim il faut Einrichten l'installer une kompliziert, aber fois. danach eigentlich nicht mehr, sind diese Ce sont Check-in-Lösungen. les Also solutions Easy-Ride heißt das check-in, Reisehilfe, wo Easy man einfach Ride au auch CFF. das Smartphone dabei und einfach immer, wenn On man a in son einen Tram téléphone portable et puis chaque fois einsteigt, qu'on monte sind dans un diesen train, Slider mit Start und on so voit nach ceci rechts und wenn man dann wieder aussteigt, et on drehen appuie sie wieder nach sur le links bouton droit et und dann puis quand wird on das Ticket descend dann à wieder gauche, ermittelt und man muss sich et damit comme nicht ça, mehr im on Detail n'a plus befassen. Das besoin ist de die s'occuper en Sache für diese détail du Reise. type de billet. Und da kann man sich vielleicht auch einmal von Enkeln oder Kindern oder so helfen lassen, das Et einzurichten on und peut danach peut-être läuft das auch. demander aux enfants, aux petits-enfants d'installer Jetzt haben wir cela. das Et c'est Vorbereiten und simple. das Ticket lösen ein bisschen Voilà, angeschaut und jetzt kommen wir on so a zum pris un Thema, billet. ja, was ist dann Maintenant, auf der Reise zu que beachten? se Gibt es da passe-t-il vielleicht auch durant le gewisse voyage? Est-ce qu'il y a Vorsichtsmaßnahmen, des die man mesures treffen soll? de Und da würde jetzt sécurité Flora à etwas prendre? erzählen. Alors, Oui, en Flore effet, une va fois vous que le le dire. voyage il est bien planifié, il y a quelques réflexes à adopter durant le déplacement. Euh, Notamment, courir pour prendre le bus ou le tram n'est jamais une bonne idée et peut mettre dans des situations dangereuses. Donc, toujours planifier vraiment, ça reste encore dans planifier, mais suffisamment de temps pour pouvoir augmenter vraiment la sécurité pour aller prendre le transport public, peu importe le moyen. Concernant peut-être spécifiquement les trams, dans certaines villes comme à Neuchâtel, Berne, Genève ou celles qui ont des petits trains comme la Chaux-de-Fonds, il faut avoir une prudence toute particulière. On voit sur l'image, est-ce que la dame avec la poussette est vraiment prudente? Avec les trams, il ne faut pas sous-estimer le danger, car le tram a toujours la priorité. Sa distance de freinage, elle est en effet particulièrement élevée. Donc, un tram qui roule à 30 km/h, il faudra environ 30 mètres pour pouvoir s'arrêter. Euh, à titre de comparaison, pour une voiture, c'est seulement 4,5 mètres. Donc, on voit très bien la dame qui a traversé, elle a vraiment pris un risque en traversant à ce moment-là. Donc, vraiment redoubler de prudence avec les trams et leur laisser, on sait qu'ils ont cette priorité-là. Ensuite, pour monter dans un bus ou un tram, euh, privilégiez le fait de monter à l'avant. Comme ça, le chauffeur, il attendra que vous soyez monté dans le bus ou dans le tram. Mais la question, c'est où est l'avant quand on attend à l'arrêt? Euh, il y a de nombreux arrêts de bus ou de tram où l'accès est signalé avec un marquage euh, qui est pour les personnes malvoyantes. Donc c'est ce marquage avec des lignes blanches. Mais disons que les personnes voyantes peuvent aussi profiter de ce marquage. Donc euh, on peut tout de suite se placer à la porte avant. Pour les personnes qui se déplacent avec un déambulateur ou une poussette, il faut généralement monter à la deuxième porte qui sera là avec une entrée un peu plus large. Ensuite, une fois à bord, immédiatement se tenir à une barre.
On voit que la dame, à part sauver les pingouins, alors oui, elle se tient la barre, mais peut-être si on pouvait encore donner un conseil, c'est qu'ici, comme on en avait parlé déjà avant, dans la première partie, elle pourrait avoir un sac à dos pour être plus à l'aise, donc et pas être déjà embêtée pour tenir la barre. Et puis, une fois aussi dans le bus, aller chercher une place assise. Si toutes les places, elles sont occupées, il faut oser demander poliment que quelqu'un vous cède sa place. Et aussi, avant de dire que les jeunes aujourd'hui n'ont aucune manière, ils offrent pas leur place spontanément, pensez peut-être à une chose, un jeune de 17 ans, il va avoir autant de mal à distinguer une personne de 60 à 80 ans qu'une personne de 80 ans est capable de distinguer un jeune de 15 ou 22 ans. Donc c'est difficile à estimer l'âge. Donc il ne faut pas être offusqué si on vous prend pour plus vieux et qu'on vous propose une place. Surtout si vous refusez, le jeune ne va peut-être pas réitérer l'expérience avec d'autres personnes qui en auraient vraiment besoin. Donc, en conclusion, toujours accepter avec le sourire si on vous propose une place assise. Et puis, une dernière indication aussi, entre la première et la deuxième porte, il y a généralement aussi un compartiment avec des places pour des personnes qui ont besoin d'une place assise, donc les personnes âgées, mais aussi les femmes enceintes, etc. Je vais laisser Dominique conclure cette deuxième partie. Ja, was vielleicht noch ein guter Tipp ist, wenn man Une bonne astuce, c'est das peut-être Thema que öffentliche si on Verkehrsmittel nicht s'intéresse auskennt, pas weil trop man au bisher transport alles mit dem Auto public, gemacht hat, parce qu'on a tout fait jusque-là vielleicht auch avec la frühzeitig mal voiture, schauen, ja, wie il faut funktioniert der peut-être ÖV in voir meiner Region, assez tôt wie funktioniert comment das mit den Tickets, weil les TP oft ist es fonctionnent so, dans ma dann, wenn région, les mal billets, der Arzt parce que kommt und sagt, souvent, ja, jetzt darfst du si nicht le mit dem Auto médecin dit fahren, OK, dann tu ist peux plus man oft rouler, auch nicht mehr im besseren alors Zustand, um on Neues zu n'est lernen. pas Das dans heißt le eigentlich, wenn meilleur man état sich pour früher über apprendre die de nouvelles Anhaltspunkte choses. befasst hat und die Donc, si on Gelegenheit s'est mal nutzt, intéressé dann hat à man da vielleicht auch ein l'alternative bisschen weniger plutôt, Angst, das on a vielleicht zu moins nutzen, wenn man peur darauf d'en angewiesen ist. profiter une fois qu'on en a besoin. Das gilt halt für immer alle Et Leute, ça vaut wenn man pour gut tout plant, le dann ist monde. man Si on entspannt planifie bien, unterwegs. on est Und plus ich würde détendu auch, wenn man vielleicht en nicht mehr so route. der Schnellste Et oder si on so n'est ist, plus le immer plus genügend Reserven rapide, einplanen. il Also faut vielleicht muss toujours es prévoir des Klassen anzuwählen. réserves, Also man kann, pas wenn man ein bisschen choisir Zeit ausgeht bei diesen Planungstools im les solutions Umlaufzeitalter auch immer ansagen, trop ja, serrées. wie viel Zeit man mindestens braucht zum Il faut Umsteigen und toujours das kann voir etwas combien il faut bei de solchen temps pour Sachen, wenn changer die de train. Schwierigkeit haben, genügend schnell umzusteigen, dort ein bisschen mehr Zeit Donc, einplanen. prévoir ce temps-là. Und auch das mit dem genügend Reserve einplanen, das hat Flor Donc, vorher auch schon gesagt. prévoir de la Dann marge, auch Flore nicht l'a verleitet, dit, einfach mal riskante Dinge zu tun, also noch über die Straße zu rennen, um ça veut Autos zu dire erwischen, que etc. Dann weiß man on auch ne einfach, part habe pas genügend en Zeit, mich muss nicht courant pour stressieren, avoir das la kann man planen. correspondance. Und das andere Thema ist auch Et un autre keine sujet, falsche Scheu haben beim c'est pas Hilfeannehmen. Also avoir wenn peur jemand d'accepter de einen l'aide. Platz Si anbietet oder quelqu'un sagt, ja, propose kann ich Ihnen une helfen, dann place natürlich assise ou bitte, demande est-ce bitte. que je peux Und vous in den aider Bus avec oder ins vos Tram reinkommen, bagages dann einfach sich pour entrer dans le nett bus erstmal ou le tram? bedanken. Es ist On für dit uns alle gentiment ein bisschen merci. angenehmer und eben, C'est plus wenn agréable pour Leute tout le monde. zu oft zurückgewiesen werden beim Hilfeanbieten, Et dann si on fühlt man sich refuse nachher trop nicht mehr souvent angenommen l'aide, und les jemand, gens ne der la noch proposeront plus. ja, angewiesen ist, diese Hilfe zu benötigen, der Et kriegt sie dann quelqu'un qui auch en nicht. aurait besoin Und eben l'aurait nochmals der peut-être pas. Hinweis, Et es encore gibt une gerade fois, auch im ÖV-Bereich gibt sehr notamment ce viele qui concerne les Kursangebote, transports einerseits publics, il y a für beaucoup die de App cours gibt qui es ein sont Angebot und für die proposés, il y a des Lehrautomaten ein applications Angebot, wo das ganze ÖV-Angebot auch noch ein aussi bisschen pour besser apprendre à wäre, wie man utiliser Reisen les plant appareils, etc. Haben etc. Sie keine Scheu, das auch Donc, mal n'ayez anzunehmen und crainte auch de kennenzulernen, was diese fréquenter un tel Möglichkeiten cours, heutzutage de sind. voir les Es funktioniert, possibilités actuelles. äh, es, es funktioniert erstaunlich viel Gutes Il y a und beaucoup eben de auch choses qui genau das, was fonctionnent Sie sagen, bien. auch wenn man Et vielleicht comme je klein l'ai im dit, Dorf, peut-être si vielleicht ist dans es son da, propre ist village, il n'y es a der rien, Schnellbahnhof la selten prochaine wahnsinnig viel näher als gare 5 n'est Kilometer souvent pas entfernt, plus aber loin que 5 diese 5 kilomètres. Kilometer findet Et man pour meistens ces mit 5 Bussen gut kilomètres, on geregelt, trouve une solution dann pour y wenn man einen parvenir. guten ÖV-Anschluss hat. Und dann